Gente de YouTube, espero que estén muy bien. El día de hoy vamos a estar jugando Motos el PC, como pueden ver. Y acá vamos a estar jugando español carrera. Y bueno, tengo esta moto 4 cilindros turbo. Ahí se ve el turbo. Para que lo marca. Ahí justito en medio. Ahí. Bueno, vamos a estar jugando de chill, ¿viste? Así que vamos a hacer acá, vamos a ir, nos hacemos unos mortales acá de todo. Quiero que escuchen. No, eso no. Escuchen. ¿Escucharon? No sé si se ve. Tampoco es así. Igual que